«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Святой. Изге. Святой покровитель. Изге яҡлаусы. Святой покровитель. Изге яҡлаусы. У следователей из Башкирии попросили денег на памятник святому покровителю следкома. Тәфтишсе комитетының изге яҡлаусыһына һәйкәл эшләтергә Башҡортостан тәфтишселәренән эш хаҡының бер өлөшөн күсереүен һорағандар. У следователей из Башкирии попросили денег на памятник святому покровителю следкома. Тәфтишсе комитетының изге яҡлаусыһына һәйкәл эшләтергә Башҡортостан тәфтишселәренән эш хаҡының бер өлөшөн күсереүен һорағандар. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».